Martang yang mahita asiniro kamadihan mudo dami nasiyan di batamatado nasiya Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata dihita iman atar surat di Psalmen 171 ayat 1 ayat 6 do ayat 10 1 ayat 10 elu. Ede sidabi. Ali Jehovah disuliki jala diterdahuluan. Saya diboto hodo manang na hudul manang na jongjong ang. Garisan na daw ditusi hodo pikiratku. Manang madadalan manang mudum aku. Disiki hodo aku. Jala takas do diboto ho akadalaku sudina. Eda ngadong nanggo sada hata di atas dilaku. Tongondo ale Jehovah diboto hodo sudine. Tole siya puli tole siya juro dihaliangi hodo aku. Jala dilinggong tangamudo aku. Tum masuro kudo parbinotoan sisone di aku. Matibuhudo dang hadong dongan aku. Ay hodo namanopa akapiaku. Diton hodo aku di bagasan burtian ni dena. Madok mau liate maahu. Tuho alani suruh ipabahin ang mudiaku na sumurong do akka jadi-jadiamu. Jala takas situturo ditadaro aku. Datung bunyi huli-huliku di jolong. Uju na terjadi aku di sihabunian. Uju na tersirati aku di dalam laut. Diiringan mano aku nunga di ida akamatam. Jalan nunga tersurat tu pustaham sesudinai. Nang nunga binuhul bikian. Akka ari-ariku uju suadong dope nanggo sadat. Dibahini masa arga situ tudo akka pikiram diahu ale dibata. Jala masa toro do bilangan na. Tung sura naing rajumakku. Tumor do nasida sian horsik molongot aku tung dope aku di labumi. Ido sahana. Dihamu donga saha porsian adong masada profesor mengajar di sada ruangan. Dina mengajaron ibana dipuji ma akka sisian neka murid ne alabui dikuti jala alamalo. Dung dipuji di dok. Profesor Ima, saya bangga memiliki murid seperti kalian karena pintar-pintar. Kalian pintar karena apa? Dungi Roma. Sisian dok, kami malo kami puji karena ada Tuhan. Tersonggok ma Profesor. Tuhan itu di mana? Ada di surganin. Di mana di surga? Dungi do, ya Tuhan yang memberi ya, kepintaran Tuhan itu. Nama Tuhan itu puji kami, jala itu hapursi kami nakar daima. Dungi Roma Profesor dilanjutkan mah bahwa ilmu sains berkata yang tidak bisa dilihat dan tidak bisa dibuktikan dan tidak bisa logika itu tidak ada dan tidak benar. Bahwa ilmu pengetahuan filsafat dan ilmu pengetahuan sains menyatakan harus dapat dibuktikan. Berarti Tuhanmu itu tidak ada. Nah, Profesor Ima Sudima Sip akka murid neng ala songon na terhatotong murid nemado ada Tuhan itu tidak ada. Dungi Roma sian murid nemanukun Profesor bisa bertanya, silakan. Profesor bisa pintar dan hebat. Karena apa? Agak muridnya mah. Karena otak saya. Nunggu dia juga mak. Di mana otak Bapak? Apakah Bapak melihat otak Bapak? Saya tidak bisa melihat otakku dan tidak merabakan. Dungi Roma kada hemat dong. Menurut ilmu filsafat dan ilmu sains, sesuatu yang tidak bisa dilihat dan tidak bisa diraba itu tidak ada.
berarti otak profesor tidak ada. Yunga songon nakokong meilama profesor ala di keli sudi sisianne akka muridnya bana mandok Tuhan itu tidak ada. Gabi balik mati mana msi hatai. Dihamudonga saha Persia. Ido nanaing ido tadi bagasan mulut tatar bima di bagasa turpukong. Allah itu maha tahu. Hidup benok kaningani di bagasa turpukong di patorang isido di bata. Ido na pinator hasni para pesalmen. Di patorhas parpesalmed do ima longang situtu do rohana mernida akka pabainan ni batasa lugna anani di pawa ibana jala di hatahud do ima nakeng siapa ka Tuhan dia tidak kun ibana do habal gau ni di bata dia kun ibana do ima ngoluna dia do pani di bata jala di do ibana nakeng dia kuhon di pangasahun merpun di bata pendengion ni parpesal meni i manakai pendengion nama dok dan terdudu sudi wasong guguun habal gaun ni di bata idona neng tarajumi setupugon na di bata na mahatau na omniscience na di bata na rodi sudi tiki omnipresent na debata imana kaningani natahilala nabadia jala napatuluhur dirina ima di tonga-tonga ni perdalanan ninguluta nasotaida marhide marata alanido di pasahan para pesan bendison dia may ima Allah yang berdaulat Allah manang kematawan Tuhan na ni surat do jalan na pinatul khas na sungul dalan ni iba na paturakon dia may parbinotuan na sundo jahuba berengot tama di sunnak kengani adong piga-piga puin na pinasa itu pukon na perjulu ido berengot ta dia may na perjulu na nang si pasaton ni parpesalmen ayat 1 ayat 2 Tuhan menyelidiki dan mengenal kita. Hidup bedero raking ali jahuba disuniki jala ditandahurwa. Odo rajumat tanah perjulo. Tuhan menyelidiki dan mengenal kita. Ditanda disuliki tabumi molohata Tuhan menulukiti do merdeka. Lapatan nama menulukiti ini tidak hanya mengenal diri kita dari luar. Alaya pala na bagas mulu nga di sudiki ima songon natal nakani dia menada mengenal kita dari dalam. Lapatan nadanga dong nebuli mono halak nasing ka bel tentu tatad dirina. Bel tentu tabotoro panahona. Nah hitar sipata pa jago-jago nungo hutadaho sedit tarapani. Troboha hiba tamanada halak nasing. Dita sa diri bel tadan. Alelan terus saya pamalo-malo di hita pa jago-jago di hita jut si tortaro tatad col manasing tatad nahuboto sipang nahuboto di bagasar roham terbuhara bercarata mabuti olah di matado nabui mabuto ima di bagasan roha do di bagasan pikiran di colme ye molo kita na meraba-raba dui iwa terpola setado rupani nunga hutan daho di luar dalam hutan daho patang do yang olah di mata do namboto alani yo didok nakengani dia sadar do due sai di boto hudu manang na hudul manang na jongjong au garisen na deu detu si hudu pikir bekoma dari hal yang paling jauh bagi boto di mata itu do hono terpani suar baka kita molo senadu ulur si patah salah mamereng manang salah manada Allah yang udi bata ido nakin hidup longang situ tudo para pesalmeni alania ala bui na so binoto ni rohani jolma lor pikiran manusia dia tahu gimana berjuru na kedua hun di ayat tului manang merdele-delen manang muru au di sigi hudu au jala takas di boto hudu akadala kusudina odon yang kerajumata
Nabi doa Tuhan memeriksa jalan kehidupan kita. Memeriksa lapatanna maboto di boto imana dalam nata ulahun lapatanna diarahkan di kita asal nang madebu kita i manakani dalam narwai hidup benerak ini. Tuhan memeriksa jalan kehidupan kita, manang merdalan, manang murung, di takasdo, di boto, jana takasdo, di ho dalan na sudina. Diperiksa do di luar dalam tak, diperiksa do kata menunjukkan beliau do kita jalan yang harus kita tempuh agar kita tidak salah langkah. Jadi mulojol masalah mangalaka imana kengani naso di bagasan tod di ni dewata dui. Na hagio ni daging dui hagi ni portibiot dui. Ale moro dewatado nama dongan ni mana dia memeriksa dia agar diarahkan. Ale moro nunga nafsu barang arong arahon na yung sibuli sibulang arahon ni mana hidup benda kurang. Meda butuh bagasan dosa. Gabi mangulau nakah narwa alanya ala dangbe untuk tu imana kengani tutod di itu di bata dangbe dongani di perbadi ala nunga todi ni portibion. Bahkan saya lidok di ayat opan di aidang adong nanggo sada hata di atas dilaku tongon ali Jehovah di botoh sudi ini. Tuhan mendengar perkataan kita. Tidak ada sekata-kata pun ina subini kini dibaka. Bahkan satu pun bahkan di bagasan rohat taipe di bibi di batang. Udono bagasaman pertaminan. Lapatan na danga dong sakabebe na subini kini di bata. Nah harus kita alani hati-hati berbicara. Tuhan mendengar perkataan kita. Jika benar saya taruh rupanya perkataan itulah dua. Alani ala sudi di bigi di bata. Danga dong sakabebe hata. Alani manat jalan masa ulido. Di kapakato tay gabi pakata yang nah menyenangkan hidup benar si Paulus si. Songona sinira amahatam na ala sudi di foto di bata. Bahwa Tuhan mendengarkan perkataan kita itu. Bidok mau di ayat 5. Tole siya pudi siya julu dia dengi ruang jala dinggu mitangam ruang. Tuhan menaruh tangannya ke atas kita di boto di lapatan nasono di sehira deja gerita menaruh tangannya di atas kita. Tuhan menyertai kita dan selalu setiap langkah di julu di pudi tu suarang do di paluasi teh. Asa unang adong gabe tersabil tu sibulis tersabil tu hamatean. Tetapi Tuhan hidup benak ini tole sepudi tole sejulu di hajangi orang bidura tangan naik na mga linggumi hitam imata puna olo porsyehita jala di bayuk dom se imanak ini di ayat onomi di dok tung masuru kudo parbino tua si songo di diau mati buhuro dang hadong dongan kematahuan itu terlalu ajaib bagi kita. Pemasuk menyadari hal ini sulit diterima oleh akal dan pikiran manusia, tetapi itulah cara Tuhan di mana kayak ini. Nah saya tahu rupanya bahwa Tuhan saya kasdo di paingot diame asa tahap porsyai di bata di bagasan mulut tau. Alani madia makadong asa porsyai. Molo tu songoni pe teknologi kecanggihan ni portibion. Nabui marnida bahkan jaka informasi diaka perkembangan teknologi di pertikinon na tidak kan hebat dunia yang alanya ke teknologi yang bisa menerobos adong dota bagi istilah USG yang alat yang bisa yang canggih yang bisa melihat di dalam misalnya penyakit misalnya kandungan misalnya ke jantung misalnya terdeteksi sampai bisa ke dalam Allah yang anggo debata pamerin debata lu bisa nih bahkan ribuan lebih tajam dari yang bisa diciptakan manusia. Bahkan ido na yang berengota na pinatolhas ni para pesalmi di son. Molo didok di bana di si imana kaya ni dong na so di poto debata dangadong. Jadi odo sira Jumat tadi yang makadong asaha porsyang. Unang mabiyar kita. Asa totong keti Tuhan Yesus Kristus. Unang ragu kita. Unang tasuku be kedaulatan manang songon isi do debata.
asa di bagasan nguluton ima nakayangani di berengota di bagasan perdalanan ni nguluta ima debata na Jesus na tahapor seta tiup totong. Hidup benar di ayat 10. Tidak 10. Tulu 10 lebih. Bah. Untuk kas dari di ayat 10 tulu ima kani di bagian di panopaun di kolong niroha di tangiang nang songoni termasuk do dihita lau maniup tuhata Yesus Kristus. Asa na madok ida ki mau lihat do auto ala ni surung ni pabahenamu dia. Hidra di pesalmin ayat 10, 15, 10, 11 diudu di ibadah nakani ime ala ni panidanguni di leokodo mau lihat bakal do ayat 10 pati madok mau lihat do auto ala surung ni pabahenam pabainan di bata na mangulu jalahi pasatu sonari pabainan di bata bui tadaya kapasu-pasuna pabainan di bata mangalihun akana na perlu dihita pabainan di bata itu na tahamu na tehun na totong ima diloas sita mangulu saat tetikyon itu hidup pabainan di bata dui alani sakat di bata dui diboto di bata tangadong dilit tuhita na maralo dangarong ilit di bata tuhita pabe kita samate alay diluddo akka hadami do saka akka nagay pabe kita di hasonangan asa berengota cara ni di bata lahu pedo kita hidup benak gini di patolhas di hirangan manu au nunga di ida akka batak jalan nunga tarsura pustaha sudina nunga binuhul hian akka adariku uju so adong dope nanggu sada di bahini masa erga situ tulu akka pikiranmu dia ali di bata jala masa toro do bilanganna tum sura negra cumakku tumoro do nasida siak korsi molongot ahu tong dope ahu tila puming di sini neng berengot tarupani dewa kadong asaha porsiaon asa totok kita i manakkaningani di bagasan menyup hatani di bata molonung ata tiup hatani di bata di bagasan mulut tahun waktu sahani berengot tama sada nabagas ima dilidu tu hita waso dilidu tu hita nagabe mabek kita mernida di bagasat tangan tai di bagasat kaporsiat tai kita semua punya kuasa dan kemampuan walaupun berbeda-beda alani dilidu tu hitai asa bui di berengota lo meniruan debata. Mari kita gunakan kuasa dan kemampuan itu untuk membentuk, menjaga, dan memelihara kehidupan kita. Mari kita dengan liga kasih Allah, dengan kasih Allah membuat tangan kita tidak terarah untuk menepuk dada dan hanya berbangga jatuh dengan kesemua. Tidak. Tetapi kita dengan nyata bahwa Tuhan yang memberi menghayati kita imanakani menjaga semua parpesal meni di bagasan ngulu ni parpesal meni dihilala imana do diame pabbahenan ni di batan Mazmur mau nerangkan karakter Allah dalam hidupnya dan dia menyadari seperti Qur'an dalam hidup Allah yang maha tahu bahwa dia tahu hidup ini tidak pernah terlepas dari tangan Tuhan. Dan ia meyakini bahwa Allah luar biasa bagi dirinya. Terlebih dia hidup di mana ini. Karena dia tahu Allah itu hadir di segala kehidupan. Kehadiran Tuhan membuat kita berlutut dan membuat kita semakin bersyukur. Amin. Mulia temariho ali Tuhan debata merhiti hatam nabadi. Amin.